Merci, merci beaucoup, mais je crains que vos applaudissements ne soient vraiment prématurés. Ces quatre élégies de La Fontaine sont un poème de première qualité. Je m'étonne d'ailleurs que si peu de gens les connaissent. Et c'est avant tout pour combler ce manque que je me décide à les mettre en ligne. Mais c'est justement là que je vais doucher votre enthousiasme. Des poèmes si bien faits méritent un long travail de préparation, de lecture, d'interprétation, de déclamation, un travail que je n'ai pas fait du tout. Pas de plus grande erreur, pas de plus gros péché en invention, création, production artistique que celui de l'impatience quand elle n'est pas contenue. Aussi, une si piètre lecture d'un si long poème, les quatre élégies totalisent plus de 300 vers, risque bien de susciter la vôtre d'impatience, mais une impatience de votre part tout à fait légitime. Voilà, vous êtes prévenus, vous savez maintenant que les élégies de La Fontaine ne vont pas être dites d'aussi belle façon que La Fontaine les a écrites. C'est vraiment une performance que cette composition. Bravo La Fontaine. Allez, on y va. Oui, donc les quatre élégies de La Fontaine, dont je suis persuadé que Racine connaissait tout, parce qu'on ne peut pas écrire Bérénice sans partir d'un texte aussi délicat, fait de rien. Première élégie à part, parce que la première élégie, il y a quand même une énumération de dames qui ont été cruelles avec La Fontaine. C'est vrai que j'ai failli ne pas garder ce passage, mais bon, peu importe. Alors, maintenant, ce qui n'a aucun rapport, dans la dernière vidéo de André Zeytoun, j'ai adoré comment Jimmy Vienno, champion du monde de boxe thaï, place un middle comme ça, et l'enchaînement qu'il fait, ce soit un middle, un low kick, mais en tout cas, il le place bien au milieu, comme ça, bien, et tout de suite, à peine il pousse, le genou, là, ça c'est la vitesse avec laquelle il enchaîne, et puis l'autre qui tient les pas haut, voilà, ce Zeytoun, quel coach. Bon, alors j'essaie de lire, alors les quatre élégies de La Fontaine, impossible à dater, mais certainement 1665, parce que Bérénice c'est un peu après, et je suis sûr que Racine connaissait. Première élégie, c'est très beau, ces vers sont faits de rien, une marqueterie sonore impeccable, mais première élégie, il y a quand même, je l'aurais dit, une énumération de belles qui fait qu'on peut faire des poèmes relativement longs sans développer une imagination extrême. En revanche, les élégies 3, 2, 3, 4, que de l'abstraction, une seule dame qui s'appelle Climène, franchement, c'est à la poésie ce que les concertos de violon 1 et 2 de Prokofiev sont à la musique dite classique. On essaye de lire. Élégie première. La Fontaine se plaint de la cruauté du dieu amour. Amour, que t'ai-je fait? Dis-moi quel est mon crime? D'où vient que je te sers tous les jours de victime? Qui t'oblige à m'offrir encore de nouveaux fers? N'es-tu point satisfait des maux que j'ai soufferts? Considère cruel quel nombre d'inhumaines se vantent de m'avoir appris toutes tes peines. Car quant à tes plaisirs, on ne m'a jusqu'ici fait connaître que ceux qui sont peines aussi. J'aimais, je fus heureux, tu me fus favorable en un âge où j'étais de tes dons incapable. Cloris vint une nuit. Je crus qu'elle avait peur, innocent. Ah, pourquoi hâtait-on mon bonheur? Cloris se pressa trop. Au contraire, Amarille attendit trop longtemps à se rendre facile. Un an s'était déjà sans faveurs écoulées. Quand l'époux de la belle au champ étant allé, j'aperçus dans les yeux d'Amarie le gagné que l'heure du berger n'était pas éloignée. Elle fit un soupir, puis dit en rougissant
Je ne vous aime point, vous êtes trop pressant. Venez sur le minuit et qu'aucun ne vous voie. Quel amant n'aurait cru tenir alors sa proie? En fut-il jamais un que l'on vit approcher, si près du bon moment, sans y pouvoir toucher? À Marie m'aimait, elle s'était rendue, après 1 an de soins et de peines assidues. Les chagrins d'un jaloux irritaient nos désirs, nos mots nous promettaient des biens et des plaisirs. La nuit que j'attendais tendit enfin ses voiles, et me déroba même aux yeux de ses étoiles. Ni joueur, ni filou, ni chien ne me troubla. J'approchai du logis, en vain, on me parla, ma fortune ce coup me semblait assurée. Venez demain, dit-on, la clé s'est égarée. Le lendemain, l'époux se trouva de retour. Eh bien, me plains-je à tort, ne joues-tu pas, amour? Te souvient-il encore de certaines bergères? On la nomme Phyllis. Elle est un peu légère. Son cœur est soupçonné d'avoir plus d'un vainqueur, mais son visage fait qu'on pardonne à son cœur. Nous nous trouvâmes seuls, la pudeur et la crainte de Rose et de Lys à l'envie l'avaient peinte. Je triomphais des lys et du cœur des labors. Le reste ne tenait qu'à quelques roses encore. Sur le point que j'allais surmonter cette honte, on me vint interrompre au plus beau de mon conte. Iris entre, et depuis je n'ai pu retrouver l'occasion d'un bien tout près de m'arriver. Si quelque autre faveur a payé mon martyre, je ne suis pas ingrat, amour, je vais la dire. La sévère Diane, en l'espace d'1 mois, si je sais bien compter, m'a souri 4 fois. Chloé, pour mon trépas, a fait semblant de craindre. Amarante m'a plaint, Doris m'a laissé plaindre, Clarisse a d'un regard mon tourment couronné. Je me suis vu languir dans les yeux de Daphné. Ce sont là tous les biens donnés à mes souffrances. Les autres n'ont été que vaines espérances. Et même en me trompant, cet espoir a tant fait que le regret que j'ai les rend maux en effet. Quant aux tourments soufferts en servant quelqu'un gratte, c'est où j'excelle. Amour, tu sais si je me flatte. Te souvient-il d'Aminte? Il fallut soupirer, gémir, verser des pleurs, souffrir sans murmurer, devant que mon tourment occupât sa mémoire. Y songeait-elle encore, hélas, n'osais-je croire, Caliste faisait pis, et cherchant un détour, répondait d'amitié quand je parlais d'amour. Je lui donne le prix sur toutes mes cruelles. Enfin, tu ne m'as fait adorer tant de belles que pour me tourmenter en diverses façons. Cependant, ce n'est pas assez de ces leçons. Tu me fais voir Clymène. Elle a beaucoup de charme, mais pour une ombre vaine, elle verse des larmes. Son cœur dans un tombeau fait vœu de s'enfermer, et, capable d'amour, ne me saurait aimer. Il ne me restait plus que ce nouveau martyr. Veux-tu que je l'éprouve, amour? Tu n'as qu'à dire. Quand tu ne voudrais pas, Clymène aura mon cœur. Dis-le lui, car je crains d'irriter sa douleur. Alors maintenant, je vais enchaîner avec la deuxième élégie. Et pour moi, je le redis, c'est ce qu'on peut faire de plus extraordinaire en poésie. Pas d'effet extérieur, pas d'adjectif inutile, pas de remplissage gratuit. Tout dans l'abstrait, toute l'invention, dit Racine, consiste à faire quelque chose de rien. Et là, c'est tout à fait ça. Me voici rembarqué sur la mer amoureuse, moi pour qui tant de fois elle fut malheureuse, qui ne suis pas encore du naufrage essuyé, quitte à peine d'un vœu nouvellement payé.
Que faire? Mon destin est tel qu'il faut que j'aime. On m'a pourvu d'un cœur peu content de lui-même, inquiet et fécond en nouvelles amours. Il aime à s'engager, mais non pas pour toujours. S'il faut-il une fois brûler d'un feu durable, que le succès en soit funeste ou favorable, qu'on me donne le sujet de craindre ou d'espérer, perte ou gain, je me veux encore aventurer. Si l'on ne suit l'amour, il n'est douceur aucune. Ce n'est point près des rois que l'on fait sa fortune, quelque ingrate beauté qui nous donne des lois. Encore en tire-t-on un souris quelquefois, et pour me rendre heureux, un souris peut suffire. Climène, vous pouvez me donner un empire sans que vous m'accordiez qu'un regard d'un instant. Tiendra-t-il à vos yeux que je ne sois content? Hélas, qu'il est aisé de se flatter soi-même. Je me propose un bien dont le prix est extrême et ne sais seulement s'il est permis d'aimer. Pourquoi non? S'il vous est permis de me charmer. Je verrai les plaisirs suivre en foule vos traces. Votre bouche sera la demeure des grâces. 1000 dons près de vous me viendront partager, et 1000 feux chez moi ne viendront pas loger, et je ne mourrai pas. Non, Climène, vos charmes ne paraîtront jamais sans me donner d'alarme. Rien ne peut empêcher que je n'aime aussitôt. Je veux brûler, languir et mourir s'il le faut. Votre aveu là-dessus ne m'est pas nécessaire. Si pourtant vous aimez Climène et elle vous plaire, que je serais heureux, quelle gloire, quel bien. Or, l'honneur d'être à vous, je ne demande rien. Consentez seulement de vous voir adorer. Il n'est condition des mortels révérés qui ne me soit alors un objet de mépris. Jupiter, s'il quittait le céleste pour prix, ne m'obligerait pas à lui céder ma peine. Je suis plus satisfait de ma nouvelle chaîne qu'il ne l'est de sa foudre. Il peut régner là-haut, vous servir ici-bas, c'est tout ce qu'il me faut. Pour me récompenser, à vous et moi pour vôtre. Et si le sort voulait me donner à quelque autre, dites, je le réclame, il vit dessous ma loi. Je vous en avertis, cet esclave est à moi, du pouvoir de maîtresse son cœur porte la marque. N'y touchez point, alors je me croirais monarque. J'en sais de bien traiter, d'autres il en est peu. Je serai plus roi qu'eux après un tel aveu. Daignez donc approuver les transports de mon zèle. Il vous sera permis après d'être cruel. De ma part, le respect et les soumissions, les soins toujours enfants des fortes passions, les craintes, les soucis, les fréquentes alarmes, l'ordinaire tribut des soupirs et des larmes. Et si vous le voulez, mes langueurs n'ont pas, Climène, tous ces biens ne vous manqueront pas. Élégie troisième, toujours plus extraordinaire. Alors, j'ai de la peine à lire parce que quand j'étais sur Adonis, je pense que je l'ai lu 1 milliard de fois, peut-être même 1 milliard et 2 fois. On va lire dans quel était le bouquin. Et puis c'est l'hiver, on a moins de lumière que d'habitude. Climène, j'ai cru vos yeux trop de légers. Un seul mot les a fait de langage changer. Mon amour vous déplaît, je vous nuis, je vous gêne. Que me laissiez-vous dissimuler ma peine? Ne pouvais-je mourir sans que l'on sût pourquoi? Vouliez-vous qu'un rival pût triompher de moi? Tandis en vous voyant, il goûte des délices. Vous le rendez heureux encore par mes supplices. Il en jouit, Climène, et vous y consentez. Vos regards et mes jours par lui seront comptés. J'ose à peine vous voir. Il vous parle à toute heure. Honte, dépit, amour, quand faut-il que je meure? Hélas, étais-je né pour un si triste sort? Sont cela mes plaisirs qui m'attendaient encore? Vous me deviez, Climène, une autre destinée. Ah, c'est tout déchiré. Mais puisque mon ardeur est par vous condamnée, le jour m'est ennuyeux, le jour ne m'est plus rien.
qui me consolera? Je fuis tout entretien. Mon cœur veut s'occuper sans relâche à sa flamme. Voilà comme on vous sert. On n'a que vous dans l'âme. Devant que sur vos traits j'eusse porté les yeux, je puis dire que tout me riait sous les cieux. Je n'importunais pas au moins par mes services. Pour moi, le monde entier était plein de délices. J'étais touché des fleurs, des doux sons, des beaux jours. Mes amis me cherchaient, et parfois mes amours. Que si j'eusse voulu leur donner de la gloire, Phébus m'aimait assez pour avoir lieu de croire qu'il n'eût en ce besoin osé se démentir. Je ne l'invoque plus que pour vous divertir. Tous ces biens que j'ai dit n'ont plus pour moi de charme. Vous ne m'avez laissé que l'usage des larmes. Encore me prive-t-on du triste réconfort d'en arroser les mains qui me donnent la mort. Adieu, plaisir, honneur, louange bien-aimée, que me sert le vain bruit d'un peu de renommée? J'y renonce à présent. Ces biens ne m'étaient doux qu'autant qu'ils me pouvaient rendre digne de vous. Je respire à regret, l'âme m'est inutile. J'aimerais autant être une cendre infertile que d'enfermer un cœur par vos traits méprisés. Climène, il m'est nouveau de le voir refuser. Hier encore, ne pouvant maîtriser mon courage, je dis sans y penser, tout changement soulage. Amour, viens me guérir par un autre tourment. Non, ne viens pas, amour, dis-je au même moment. Ma cruelle me plaît, vois ses yeux et sa bouche. Oh Dieu, quelle adapta, quelle plaie, quelle touche. Dis-moi s'il fut jamais rien d'égal dans ta cour. Ma cruelle me plaît, non, ne viens pas, amour. Ainsi je m'abandonne aux charmes qui me lient. Les nœuds n'en finiront qu'avec ceux de ma vie. Puissent tous les malheurs s'assembler contre moi, plutôt que je vous manque un seul moment de foi. Comme je pus tomber dans une autre pensée, un premier mouvement vous a donc offensé. Punissez-moi, Climène, et vengez vos appâts. Avancez, s'il se peut, l'heure de mon trépas. Lorsque je vous rendis ma dernière visite, votre accueil parut froid. Vous fûtes interdite, Climène. Assurément, mon amour vous déplaît. Pourquoi donc de ma mort retardez-vous l'arrêt? Faut-il longtemps souffrir pour l'honneur de vos charmes? Eh bien, j'en suis content. Baignez-vous dans mes larmes. Je suis à vous, Climène, heureux si quelques jours je vous plais par ma mort plus que par mon amour. Et voici l'élégie quatrième. C'est pour moi le sommaire. J'espère que j'arriverai à déchiffrer ces pages bouchonnées et déchirées. Moi, je devrais savoir un peu par cœur quand même. J'aimerais bien qu'on se rende compte de l'art qui est exigé pour un tel suivi mélodique, harmonique, pensée abstraite. L'économie lexicale, c'est très singulier. On n'est pas dans les choses touffues, abominables du XIXe siècle. J'avais cru jusqu'ici bien connaître l'amour. Je me trompais, Climène, et ce n'est que d'un jour que je sais à quel point peuvent monter ces peines. Non pas qu'ayant brûlé pour beaucoup l'inhumaine, un esclavage dur ne m'est assujetti, mais je compte pour rien tout ce que j'ai senti. Des douleurs qu'on endure en servant une belle, je n'avais pas encore souffert la plus cruelle. La jalousie aux yeux incessamment ouverts,
monstre toujours fécond en fantôme d'hiver. Jusque-là, grâce au Dieu, n'en avait pu produire que mon cœur eût trouvé capable de lui nuire. Pour les autres tourments, il m'était fort commun. Je nourrissais chez moi les soucis importuns, la folle inquiétude en ces plaisirs légers des lieux où l'on la porte, hôtesse passagère. J'y nourrissais encore les désirs sans espoir, les soins toujours veillants, le chagrin toujours noir, les peines que nous cause une éternelle absence, tous ces poisons mêlés composaient ma souffrance. La jalousie y joint à présent son ennui. Hélas, je ne connais l'amour que d'aujourd'hui. Un mal qui m'est nouveau s'est glissé dans mon âme. Je meurs. Ah, si c'était seulement de ma flamme, si je ne périssais que par mon seul tourment. Mais le vôtre me perd. Clymène, un autre amant, même après son trépas, vit dans votre mémoire. Il y vivra longtemps, vos pleurs me le font croire. Un mort a dans la tombe emporté votre foi. Peut-être que ce mort sut mieux aimer que moi. Certes, il en donna des marques bien certaines, quand pour le soulager de l'excès de ses peines, vous lui voulûtes bien conseiller par pitié de réduire l'amour au terme d'amitié. Il vous crut. Mais pour moi, je n'ai d'obéissance que quand on veut que j'aime avec violence. Tant d'ardeur semblera condamnable à vos yeux, mais n'aimez plus ce mort et vous jugerez mieux. Comment ne l'aimez plus? On y songe à toute heure. On en parle sans cesse, on le plaint, on le pleure. Son bonheur avec lui ne saurait plus vieillir. Je puis vous offenser, il ne peut plus faillir. Oh, trop heureux amant, ton sort me fait envie. Vous l'appelez ami, je crois qu'en votre vie, vous n'en fîtes qu'un seul qui le fût à ce point. Waouh! Vous n'en fîtes un seul qui le fût à ce point. Hallucinant. J'en sais qui vous sont chers, vous ne m'en parlez point. Pour celui-ci, sans cesse, il est dans votre bouche. Clymène, je veux bien que sa perte vous touche. Pleurez-la, j'y consens, ce regret est permis. Mais ne confondez point l'amant et les amis. Votre cœur juge mal du motif de sa peine. Ses pleurs sont pleurs d'amour. Je m'y connais, Clymène. Des amis si bien faits méritent entre nous que sous le nom d'amants ils soient pleurés par vous. Ne déguisez donc plus la cause de vos larmes. Avouez que ce mort eut pour vous quelque charme. Il joignait les beautés de l'esprit et du corps. Ce n'était cependant que ses moindres trésors. Son âme l'emportait. Quoi comprise la mienne, je la réformerai de bon cœur sur la sienne. Exceptez-en un point qui seul fait tous mes biens, je ne changerai pas mes feux contre les siens. Puisqu'il n'était qu'ami, je le surpasse sans zèle, et mon amour vaut bien l'amitié la plus belle. Je n'en puis relâcher, n'engagez point mon cœur à tenter les moyens d'en être le vainqueur. Je me l'arracherai, et vous en seriez cause. Moi, cessez d'être amant, et puis-je être autre chose? Puis-je trouver en vous ce que j'ai tant loué et vouloir pour ami sans plus être avoué? Non, Clymène, ce bien encore qu'inestimable n'a rien de votre part qui me soit agréable. D'une autre que de vous, je pourrais l'accepter. Mais quand vous me l'offrez, je dois le rejeter. Il ne m'importe pas que d'autres en jouissent. Gardez votre présent à ceux qui me haïssent. Aussi bien, ne m'est-il réservé qu'à demi? Dites, me traitez-vous encore comme un ami? Tâchez-vous de guérir mon cœur de sa blessure. On dirait que ma mort vous semble trop peu sûre.
depuis que je vous vois, vous m'offrez tous les jours quelques nouveaux poisons forgés par les amours. C'est tantôt un clin d'œil, un mot, un vain sourire, un rien. Et pour ce rien, nuit et jour, je soupire. L'ai-je à peine obtenu? Vous y joignez un mal qu'après moi l'on peut dire à tous amants fatal. Vous me rendez jaloux, et de qui? Quand j'y songe, il n'est excès d'ennui où mon cœur ne se plonge. J'envie un rival mort. M'ajoutera ton foi quand je dirai qu'un mort est plus heureux que moi. Cependant, il est vrai. Si mes tristes pensées vous sont avec quelque art sur le papier tracé, Cléandre, dites-vous, avait cet art aussi. Si par de petits soins j'exprime mon souci, il en faisait autant, mais avec plus de grâce. Enfin, si je vous crois, en rien je ne me passe. Vous vous représentez tout ce qui vient de lui, tandis que dans mes yeux vous lisez mon ennui. Ce n'est pas tout encore. Vous voulez que je voie son portrait où votre âme a renfermé sa joie? Remarquez, me dit-on, cet air rempli d'attrait. J'en remarque après vous jusqu'aux moindres traits. Je fais plus, je les loue et souffre que vos larmes arrosent à mes yeux ce portrait plein de charme. Quelquefois je vous dis, c'est trop parler d'un mort. À peine on s'en est tu qu'on en reparle encore. Je porte, dites-vous, malheur à ceux que j'aime. Le ciel, dont la rigueur me fut toujours extrême, leur fait à tous la guerre. Et sa haine pour moi s'étendra sur quiconque engagera ma foi. Mon amitié n'est pas un sort digne d'envie. Cléandre, tu le sais, il t'en coûte la vie. Hélas, il m'a longtemps aimé éperdument. En présence des dieux, il en faisait serment. Je n'ai réduit son feu qu'avec beaucoup de peine. Si vous l'avez réduit, avouez-moi, Climène, que le mien, dont l'ardeur augmente tous les jours, mieux que celui d'un mort, mérite vos amours. Je ne peux pas prolonger, là. Ce que je dis simplement, c'est est-ce qu'il faut avoir une expérience personnelle? Est-ce qu'il faut avoir beaucoup travaillé soi-même? Est-ce qu'il faut s'être soi-même acharné des années durant sur le jeu des Alexandrins pour s'apercevoir à quel point un tel travail veut de technique, de cœur? La technique, c'est tout l'homme. La naïveté seule imagine que la technique n'est pas un signe de cœur extraordinaire. Ça ne fait qu'un. Ça ne fait qu'un. Voilà. Bravo la Fontaine.